Hola! Buenos dias, a chroeso i saith diwrnod arall o Espaniol, conmigo. Soy Marian, a dyma'r wers gynta yn yr wythnos newydd o wersi bach yy Sbaeneg. Diolch yn fawr i bawb am gymaint o yym, adborth ffantastig a phositif iawn, ag yn Sbaeneg gan lot ohonoch chi hefyd, yy, i'r saith diwrnod dwetha. Felly, bienvenidos a y cwrs bach newydd. Yn y cwrs yma, 'dan ni'n mynd i adolygu dipyn bach ag ail ddefnyddio petha 'dan ni 'di weld yn y saith diwrnod cynta. Os 'dach chi heb weld y saith diwrnod cynta, yy, fysa'n syniad i chi neud hwnnw cyn dod i'r wers gynta yma, achos, yym, byddan ni'n yn defnyddio lot o'r stwff 'dan ni 'di weld, yy, yn y gwersi yna. Os 'dach chi 'di gneud hwnnw, ffantastig. Dwi'n gobeithio gewch chi hwyl yn y saith diwrnod yma. 'Dach chi ddim angan papur a phensal na dim byd i ddilyn, yy, y fideo. Jyst, yy, istadd yn gyfforddus, ca'l pw bynnag sy'n y stafall efo chi i ymuno efo chi. Mi fydd 'na nodiada o dan y fideo o'r eirfa newydd, yy, 'dan ni'n ddysgu. Mi fy' 'na lot o eirfa, yy, Archentaidd, felly geirfa ma' nw'n ddefnyddio mwy yn y Wladfa nag yn Sbaen, ond bydda i'n, yy, yn deud y geiria' sy'n, sy'n ca'l eu defnyddio yn Sbaen hefyd, fel bo' chi'n ca'l, yy, y dewis. A cofiwch, fel 'dan ni'n mynd trw y gwersi bach, pan dwi'n gadal bwlch i chi ailadrodd, ailadroddwch be' 'dych chi 'di glywed neu be' dwi'n ofyn i chi, yy ailadrodd, a gneud hynny yn uchel, achos mae'n bwysig iawn i chi ymarfer yy deud y syna' ag a ca'l 'ych tafod a'ch ceg chi i i ymarfer y syna' newydd yn yr iaith newydd 'ma, ac hefyd i chi glywed 'ych hun yn deud y geiria' a'r brawddega'. Defnyddiwch 'ych llais Sbaeneg newydd. Felly, steddwch yn gyffyrddus, dewch â pawb arall yn y stafell atoch chi i ymarfer, a ffwrdd â ni. Vamos! Me gustaría inventar un país contigo Para que las palabras como patria o porvenir Bandera, nación, frontera, raza o destino Tuvieran algún sentido para mí Y que limite al este con mil amigos Al sur con tus pasiones y al oeste con el mar Al norte con los secretos que nunca te digo Para gobernarlos de cerca si los quieres conquistar Wel, 'dach chi'n cofio hola i gyfarch, ynde? Hola, neu buenos dias yn ystod y dydd, buenas tardes yn y pnawn. 'Dach chi'n cofio gyda'r nos, cyn mynd i'r gwely? Buenas noches, buenas noches. Os 'dach chi'n gwylio hwn yn ystod y bore, buenos dias i chi i gyd. A dwi'n mynd i ofyn rŵan i chi sut 'dach chi'n teimlo, sut ydach chi, yy, heddiw? Ag i neud hynny, fydda i'n deud, Como estas? Como estas? A naethon ni weld pedwar ateb gwahanol i hynny. 'Dach chi'n cofio Muy bien. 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 Cansada. Neu os 'dach chi'n fachgen, cansado. Estoy cansada. A'r olaf, mal. Mal. Oce, 'dach chi'n cofio'r cwestiwn? I ofyn, sud wyt ti? Como estas? Como estas? Gofynnwch i mi sut ydw i. Como estas? Yo? Muy bien. Muy bien, gracias. A chitha? Como estas? Muy bien. Bien. Cansado o cansada. Mal. I daflu cwestiwn yn ôl, yn lle bo' rai' chi ailadrodd y cwestiwn a deud como estas, como estas, como estas, 'dach chi'n medru deud a ti, a thitha, ac i neud hynny 'dan ni'n dweud y vos, y vos. Triwch chi. Y vos. 'Dach chi'n clywed yr hannar by hannar f 'na? Yr vee yn Sbaeneg ydi hwnna. Mae o'n neud sŵn by meddal iawn. Felly, y vos. Triwch chi. Y vos. Yn yr Ariannin, ma' nw'n defnyddio vos i ddweud ti. Yn Sbaen, ma' nw'n defnyddio tú. Felly, bysach chi'n gallu clywed y tú hefyd. Ŵan 'tan 'dach chi'n cofio sut i gyflwyno'ch hun? Escuchen, gwrandwch. Soy Marian. Soy del norte de Gales. Vivo en Botwnog. Ahora vivo en Botwnog, en Penllyn. Antes vivia en Trelew. Y antes, también, hefyd, también antes vivia en Aberystwyth. Dwi'n mynd i daflu cwestiyna atoch chi, fyddwch chi'n gofio o'r, o'r gwersi, yy, cynta. Atebwch mewn brawddeg llawn. ¿Cómo te llamas? Soy, ag enw. ¿Dónde vivís ahora? Ahora vivo en ¿Dónde vivías antes? Antes vivía en ¿De dónde sos? Soy de ag enw lle. Muy bien, fantastico. Wel, 'dan ni yma efo'n gilydd yn aprender Español. 'Dach chi'n cofio? Aprender Español. A 'dan ni'n aprender a hablar Español. 'Dach chi'n cofio dwi isio, quiero, dwi isio dysgu Sbaeneg. Quiero aprender Español. Da iawn. Ŵan, 'dan ni'n mynd i ddysgu, yym, ffurf bach newydd ar ddiwedd y y sesiwn cynta 'ma. Yn lle deud quiero, 'dan ni'n medru defnyddio ffordd arall hefyd i ddeud swn i'n licio rwbath. Ag i ddeud swn i'n licio yn Sbaeneg, 'dan ni'n deud me gustaría. Me gustaría. Me gustaría. Gwrandwch. Me gustaría. Triwch chi. Me gustaría. Triwch adeiladu'r frawddeg yma. Yy, 'swn i'n licio siarad. Me gustaría hablar. 'Swn i'n licio siarad Sbaeneg. Me gustaría hablar español. 'Swn i'n licio dysgu. Me gustaría aprender. 'Swn i'n licio dysgu Sbaeneg. Me gustaría aprender español. 'Dach chi'n medru ychwanegu unrhyw ferf ar ddiwer, ar ddiwedd me gustaría i ddweud unrhyw beth fasach chi'n licio neud. Felly, triwch chi gofio erbyn mañana, erbyn fory, erbyn mañana, beth odd y berfe eryll, yy, oedden ni wedi ddysgu yn y saith diwrnod, yy, cynta, a dechra chwara efo me gustaría, be' fasach chi yn licio. Gracias, y nos vemos mañana. Hasta mañana. Ciao. Me encantaría que nuestro país tuviera un arsenal inmenso de caricias bajo el mar, para que al caer la noche yo encienda dos velas, para invadirte por sorpresa.